Wiecie, że mam rada glany i ta miłość do szczewików, zresztą charakterystyczna dla każdej kobiety, no że baby noszą na abzacach, też się przekłada na gadżety. Niedawno mi się udało zdobyć taki gadżet. Jest to szkatułka w kształcie szczewika. Jeszcze jest próżno, także mogła się zaś coś i kupić. Ale, widzicie, śleciało mi. Ale chciałam wam opowiedzieć o czymś innym. To, że się zrobiła sama i idzie padać śmiało, że też przy udziale mojej synowej. Kiedyś jak była w sklepie, oczywiście chińskim, i tam były takie ekspozytory, fajne słowo, biżuterii, sam były takie poski i te biżuterie były, te bransoletki, były powtykane pomiędzy te poski. Ja się spytała, czy to jest do kupienia, pani mi padała, że nie, powiedziała, że to jest ekspozytor na biżuterię, no i ja się postanowiła sama takie coś zrobić. Ale ponieważ nie mam szczewików na abzacach i noglany, a do tego musiał być taki typowy, to akurat synowo Kasik tam do szmateksu coś sobie wyszukać i oj padł, kup mi jakoś para takich szczewików na abzacach. No i ta kobieta ją zapamiętała po wsze czasy, bo to wyglądało tak. Dzień dobry. Czy ma pani jakąś parę butów na obcasach? A tak do ja. A co by sobie pani, jaki numer pani by chciała? A ona jej padała, to wszystko jedno, bo to dla mojej teściowej. I ta kobieta się na nią dziwi, ale jaki rozmiar ma teściowa? Wszystko jedno, pani da na obcasach. I ta baba, ona wyszukała te szczewiki i jak przyszło do zapłaty, to powiedziała, że 30 zł, no to w szmateksie to jest dużo. I synowa się dziwi, no co tak drogo? A ta jej padło złośliwie, no jak dla teściowej. No i wiecie, jeden szczewik, że tak łomotała i sam faktycznie idzie powkładać rozmaite bransoletki, ponawieszać, to poobklejała i nie wiem, co zrobiła z tym drugim, bo by się zrobiła taki drugi ekspozytor. Ale trzeci, nie muszę mu gadać, kto by go nosił albo kaj. Jest to taki typowy szczewik, no nazwijmy to, że jest to szklany pantofelek kopciuszka, ale on ma rozmiar 34 i ją też kupiła w szmateksie, no nie jeden, dwa takie, nie? Ale chciałam wam blank inkszą historię opowiedzieć. Ja przez jakiś czas mieszkała w Hamburgu, krótko, bo tam była na kursie, no i oczywiście takim standardem w Hamburgu, jak się Hamburg zwiedzą, to koniecznie trzeba obejrzeć Reeperbahn. Jak się wam zdało, że to jest od Rypania, nie, to jest tor powroźniczy, to kiedyś była taka długa ulica, na której skręcali liny, to jest przy samym porcie. No teraz jest to kościnek dali, taka dzielnica rozkoszy. No to tam dobrze cały Hamburg poznała, bo jak go dobrze tam mieszkała w okresie kursu języka niemieckiego. I potem mi przyszło być w tym Hamburgu z taką bardzo świętobliwą grupą, kaj był ksiądz i pora zakonników. No oszczędza nazwisko tego księdza, bo oni wszyscy chcieli też te Reeperbahn obejrzeć. No i tak bardzo prosiła, żeby tam nie iść, że tu ratusz, że tu nie, oni o tym słyszeli, o nie wiem co i chcieli obejrzeć. I tam wiecie, tam też była taka dziążka 8 roków, co za rok chciała, co by mama misia kupiła, a to były misie, wszyczkę miały jak jeden mąż i małe i wielkie, przyszyte, jakby to mu padać. No, niedawno był film o dzwonkach, powiedzmy, że miały te misie pluszowe dzwonki między nogami i łobok, takie maskotki, nie? A łobok były szczewiki tego typu, rozmaite, takie abzace, że już i
I jeszcze obok był sklep taki normalny spożywczy. Ta moja grupa się chciała coś kupić na druga. I ten ksiądz, on już te misie jakoś przeżył, poszedł dalej i zaczął się na te szczewiki patrzeć. I on się mnie pytał tak, jak one w tych butach stoją i chodzą. No one my oba wiedzieli, o kim go dumy. Ja już nie szczimała, bo tam się 5 godzin motali po tym Ripperman i godą, proszę księdza, one nie stoją i no leżą i oglądają, jaki piękny jest sufit. I po tym moim diktu my już pojechali do domu. Także to jest taki pantofelek, no kopciuszka, nie, też się go przerobia na statyw, na jakieś biżutki.